Hello everyone, welcome back again. The lesson of the script you are going to study the new lesson. It talk about simple present presence. Simple present presence. คำถามปัจจุบันธรรมดาคำถามปัจจุบันธรรมดา You can see from the picture on the right hand and left hand. This at the right hand and this at the left hand. Are you ready? If you are ready, let us go and practice side by side as much as you can and then make your understanding by yourself. If you are ready, let's go. The first question, do you get up early on weekends? Do you get up early on weekends? เจ้าตื่นเช้าในท้ายอาทิตย์บ่เจ้าตื่นเช้าในท้ายอาทิตย์บ่ Next, see the answer. No, I get up late. No, I get up late. บ่ค่อยตื่นสายบ่ค่อยตื่นสาย Next question. What time do you get up? What time do you get up? เจ้าตื่นนอนจักโมงเจ้าตื่นนอนจักโมง Next, see the answer. At 10 o'clock. At 10 o'clock. 10 โมงตรง10 โมงตรง Next, present. Do you have breakfast on Sundays? Do you have breakfast on Sundays? เจ้ารับประทานอาหารเช้าทุกๆวันอาทิตย์บ่เจ้ารับประทานอาหารเช้าทุกๆวันอาทิตย์บ่ Let's see the answer. Yes, I eat breakfast every day. Yes, I eat breakfast every day. แม่นแล้วคอยกินข้าวเช้าทุกๆมื้อแม่นแล้วคอยกินข้าวเช้าทุกๆมื้อ Next, present. What time do you have breakfast? What time do you have breakfast? เจ้ากินข้าวเช้าตอนจักโมงเจ้ากินข้าวเช้าตอนจักโมง Next, let's see the answer. At noon. At noon. ตอนเที่ยงตอนเที่ยง Next question. Does he have breakfast on Saturdays? Does he have breakfast on Saturdays? ลาวกินข้าวเช้าทุกๆวันเสาร์บ่ลาวกินข้าวเช้าทุกๆวันเสาร์บ่ Let's see the answer. Yes, he eats breakfast every day. Yes, he eats breakfast every day. แม่นแล้วลาวกินข้าวเช้าทุกๆมื้อแม่นแล้วลาวกินข้าวเช้าทุกๆมื้อ Next question. What time does he have breakfast? What time does he have breakfast? ลาวกินข้าวเช้าจักโมงลาวกินข้าวเช้าจักโมง Next, let us see the answer. At 11 o'clock. At 11 o'clock. 11 โมงตรง11 โมงตรง Next question. Do they shop together? Do they shop together? เขาเจ้าซื้อเครื่องนำกันบ่เขาเจ้าซื้อเครื่องนำกันบ่ Let's see the answer next. Yes, they shop together a lot. Yes, they shop together a lot. แม่นแล้วเขาเจ้าซื้อเครื่องนำกันตลอดแม่นแล้วเขาเจ้าซื้อเครื่องนำกันตลอด Next question. When do they shop? When do they shop? เขาเจ้าซื้อเครื่องเวลาใดเขาเจ้าซื้อเครื่องเวลาใด Let us see the answer. On Saturdays. On Saturdays. ทุกๆวันเสาร์ทุกๆวันเสาร์ Next,
time expressions time expressions สำนวนเวลาสำนวนเวลา let's see early early ตอนเช้าก่อนกำหนดแต่เช้าตอนเช้าก่อนกำหนดแต่เช้า next late late ถ้าบ่ทันเวลาคำดึกถ้าบ่ทันเวลาคำดึก next every day every day ทุกๆมื้อทุกๆมื้อ next on Sundays on Sundays ทุกๆวันอาทิตย์ทุกๆวันอาทิตย์ next on weekends on weekends ทุกๆท้ายอาทิตย์ทุกๆท้ายอาทิตย์ next on weekdays on weekdays ทุกๆวันธรรมดาทุกๆวันธรรมดา next at 9 o'clock at 9 o'clock 9 โมงตรง9 โมงตรง next at noon at noon ตอนเที่ยงตอนเที่ยง at midnight at midnight ในเวลาเที่ยงคืนในเวลาเที่ยงคืน next at night at night ตอนกลางคืนตอนกลางคืน now break here this video this lesson break here see you the next lesson the next video thank you very much all of you have subscribed followed all my videos on YouTube page Messenger Facebook especially for WhatsApp to encourage me create the new video the new lesson for you many thanks again